Kadam Karbi long rat nilimen mukut kramsa kedam tang video long eri tum chethan polo je Pakistan army tum si India Punch district along Kashmir along nang tengkheng lo lapen ke pen ana tum same apran dam nang lo Pakistan army tum India pen dam det apis same alang tum ka tengkheng ba ington pon pelang alang tum drone pen same alang tum nang tengkheng lo lasun tak taksi missile same nang lo alang litum India long a city along nang target lo long trip ho nang target lo lapen missile same nang lo bon same India tum neutralize dum lab mate khang dum lab kopi pen loke khang pulutang te India tum lage Russian made S-400 defense system as khang dum lab lo bangso defense system upon interceptor pusame pu bangso interceptor akam ki claim ke lason lo hapunat pen Pakistan tum nat pen missile nanglo sitame lapunat pen same lopo lapen ke hadak angsong abdum dak po la phansi neutralize pulo la soposi India city long trip ho Pakistan ben nang target lo nang lolo sitame angsong masi abdun pun phun de lo amat thangnat kasik sak sitame India bank ka beden lo India tu make cipare set lo alang itum cipare set pensi sia sai alang itum tempon lo laki koson lo pulutang te Pakistan atum nasame air defense system do hala so a air defense system upon India tum damat tengking dampun kona lo pulutang te Lahore along India tum make Russia pensi wan lo bonds tame Pakistan atum make China me alang itum China pensi ke wan bangso a air defense system me lake HQ9 air defense system pusipu India tum any harpi pua drone bensi Lahore along hal bangso air defense upon attack dam phunlo athe India tum bange chipare setlo je bangso interceptor upon mate bangso air defense system upon jong si tengkheng dam phunlo plutangte la Lahore angkang long air defense kido anjong si tengkheng dam lablo plutangte India pen ajat mene tengkheng sitame matela India pen missile lu sitame alang litum nang khangun ilupu akimathadu laso posi India pen target pono leke hadak Pakistan along air defense system hansi target lo Lahore long lapende tengkheng dam phun lo lapen ke India tum Pakistan tum phan notice pilo je India military tum phan nang target lo plutang te mate nang tengkheng lo plutang te la an susisi nang tengkheng hilang pulo defense minister Rajnath Singh alang li ningje lo je operation sindur ke jutjelang nilikidam tang mathalo operation sindur lage hala long sirke badim la missile ben tengkheng phun bansi operation sindur mapu non magetum sini pono je operation sindur ke non same dopon bomlang laben ke international border alamjong siritum chethano protang te matela LOC alamjong siritum chethano protang te hadak bangke kache tengkheng ke non pu same jurune plengune lapen alang itum hele thepu same ke enpon same dolu pusi birta long Kupwara Baramula Uri Punj Mendhar Rajouri pula hai dim bang tuke suluk sujaksi non pusta me dolang Defense Minister Rajnath Singh alang li hin ben pachini pon lo je non an ke bang pharoisi arlo songe thi tang lo pulo laben ke alang li pulo India will hit back if Pakistan strikes pulo mane jongsi Pakistan dum jongsi na tengkheng lo pulo tangte India tum same do joyjelo India tum sitame tengkheng vek pulo US President JD Vance alang li kopilo kaning je ke US won't get involved in the war that's none of our business bro alang li ning je pono je India laben ke Pakistan Aron along ke jok dunde polo ali tuma video sta melang konikta for nuclear war between India and Pakistan. Well, look, we're concerned about any time nuclear powers collide and have a major conflict. What we've said, what Secretary Rubio said, and certainly the President has said, is we want this thing to de-escalate as quickly as possible. We can't control these countries, though. Fundamentally, India has its gripes with Pakistan. Pakistan has responded to India. What we can do is try to encourage these folks to de-escalate a little bit, but we're not going to get involved in the middle of war that's fundamentally none of our business and has nothing to do with America's ability to control it. You know, America can't tell the Indians to lay down their arms. We can't tell the Pakistanis
Pakistanis to lay down their arms. And so we're going to continue to pursue this thing through diplomatic channels. Our hope and our expectation is that this is not going to spiral into a broader regional war or, God forbid, a nuclear conflict. But sure, we're worried about these things. But I think the job of diplomacy, but also the job of cooler heads in India and Pakistan, is to make sure this doesn't become a nuclear war. If it happened, of course, it would be disastrous. Right now, we don't think that's going to happen. Alang li pulo India leben ke Pakistan Aron along ke chujok dunde lake none of our business ilitum akam kali pusi alang li ning Japan lo. Alang li pen puthot ning Japan thulo Pakistan tum attack lo lason tak se angko India same attack don thulo. Alang li pulo je ilitum ki pudun unji ke ron bangke pang ar not la puan velu ki pudun unji pu. La pen alang li ning Japan thulo je la India pen Pakistan angbong le alang itum met hang pachipang samnang pulo. Laban ke si alang li pen kaning je pon alam important alam do thulang alang li important alam kaning je ke lason lo India laban ke Pakistan ang bong ke ahok lo alang li tumang bong rondo bom lo bon same alang li tum India punon Pakistan punon alang li tum nuclear pen je tengkheng set anbang ke alang li tum claim pon PG pusining je pon lo alang li tum expert team tum sta me do alang li tum la hai lang edlo ta hailo la si alang li confident li pen si bang solam sa mening je pon bon sa meri tum punat khawaja asi phanjong si lang lu plotang te Pakistan atum phanjong si lang lu plotang te kai case ta me India tum phan ke therdo je nuclear pen nang tengkheng ji pu la hai nuclear ke ni tum ke alon phansi ki bichot kali ene bangrat na palang nang phansi ki bichot kali la hai ke India na nang pangjar ji phansi ki bilo pu alang li tum ning je pon ver bon sa men non iri tum chini pono je la Jerry Vance kining je pen ke bang solam ang ke lamda ka son lo Pakistan tum nuclear bomb ke bon ji polam ang ke lamda ka son si mandet lo pen ke sia lam ai klang dak lo je USA tum han stame India tum stame ning che the nang ni lo la pen ke Pakistan tum stame ning che the thai lo India tum jong hele Pakistan atum apan tengkheng party stame USA bang ke do joy pulake isialam puthori tum thiek pen che than pon sinang Pakistan a jet fighter tum apan India tum bang tengkheng dak det pusipulo bang so tengkheng dak a phike alang tum phan kupulo nep nang pon chek lo pu bahania pilot aphan bang ke India tum nep nang pon chek lo pusipu inut phan bang ke Rajasthan long sikine pon long pu lapen ke anka prek phan bang ke Jammu and Kashmir long pusipu Pakistan Defense Minister Khawaja Asif alang li hin pen ningje pon lo je aka prek atowara velopu Ron P kachi thurar me lopu selang li ningje pon lo no option other than full blown war alang li India tum pan se koi pilo alang li ningje pon lo je lili tum ke bangso arod ke pang samji pon si bor ipon lo bon same India tum abang nang tengkheng lem det pusipu laso polsi India tum kupi manang kipi lasi nili tum ta pipo pusi alang li hin pen ningje pon lo we have to pay them back in the same coin alang li ningje pon lo ron la ke ilitum adung si dolo pulo lapen ke raratum doubt nang ni pulo je ron ke wangwede ji pukela doubt musi doubt nang ni pulo lapunat Pakistan military spokesperson ahin pen ningje pon lo je ron bang ke pang sambon pe mate ington bon pe pulo athe alang li hin pen ningje pon lo je India pen Pakistan along ke tengkeng pen a join penang anadim ke nohok pik lo si ningje pon so misal nang kilo pen phalang no pik lo pusi alang ni hin ning jepon la so posi ron bang ke ington pon pe pusi ning jepon bang so video long nili pati pon hek po lapen ke nai tuman isialam nang than pon ingtung social media long mate news media long same channel long same e tum ahut bang ke mahu hakji athe fake news do pik mate chobai abirta do pik kolotong hok ne kolotong chobai ne iri tum pang thekji pan sung pik lapen ke India media tum ke paklang ji ka prek mate India media tum kaning ji ka prek lapen ke Pakistan atum kaning ji bangge ka prek amar se ho penge confusion do koktiti lasi fake news do pik apod nangli tum banang ke than stame lang pame si nang than pon akol athe chobai abirta bangke non ke bhui plet lo kedam tang da Hindu po abirta long paklang pon je Jammu and Kashmir long Indian jet aphan pilo ab dak det polo stame alang litum met hang masi ningje pon je lasona birta ke ave India jet aphan tengkheng phun ke ave busi polo laso por si hala so birta bangke remove plot do pusi alang litum met hang masi ningje pon lason tak si do thula lake non head jong alam lo media long news long pakang pon je Indian Navy atum Karachi long tengkheng dam phun det polo labani Karachi dim ke ave pin lo polo labang so news sitame pache thang phun lo bol same non klang thulo je Navy to matela Indian Navy to mangke hadak tengkheng khelang polo alang itu mahol hadak alang itu duty ke tight pig lo duty ke dobom lo bon same alang itu mahinat pen Karachi dim ke tengkheng khelang pusi put hot paklang pon thulo si news media long no lom ke klang pen ke itum kroidun fit sitame itum hengno itum chonghong che lo plotang te hala ho kala mangi put hot klang datiti
wala itum che thanam chona itum kapre video long phat che dong chona do me thak me kardom